अब मैं दुआ का आखिरी हिस्सा बोलने वाली हूँ। आप सब लोग खामोशी से सुनना और बात नहीं करना और अपने रब से अपनी मुकम्मल शिफा अभी इसी वक्त कबूल फरमाना। शिफा मिलने के बाद खुदा का शुक्र और तारीफ करना, मजीद बरकतें हासिल करने के लिए दूसरों को भी बताना। In the name of living God, I bind and take charge over every sickness, disease, trauma, infirmity, iniquity, and command you to leave right now and never return. Hiccups, command the diaphragm to be at peace and spasms to stop. Body to be whole from the top of the head to the tip of the toes in the name of living God.